RV Legends tami APHLC aratapan Hayonisi Mesen ben APHLC MP candidate Jai Katharapan Kangthom Cornel apen Radamai P Mesen and Kipachon Pon. Lakain ko rapon nilip MSC constituency ke parlo. Dong langso forest gada long constituency ke thom chingrum chi nonangkele ji Lok Sabha MP election along. APHLC asong pen MP candidate Jai Katharapan Kangthom Cornel apen Kaprek Ratchari asong pen APHLC asong kachpok donamai ke paman pon. Bangso Radamai P along APHLC Central Committee along don mai pures ti sen pen simai chari pon lo. Bangso Radamai P along non kebang ji Lok Sabha MP election along koson pen APHLC asong pen MP candidate Jai Katharapan ong dung award pen MP hoi long kapai ponji malapen karbia khaira kisung koson si kejok jima bangso amai long ningje pon lapenon kebang ji jangmia cheklon pang ko rat thogoni methanga khai kisung kejok wanje apan matha pamira APHLC asong pen MP hoi long kachapate dun Jai Katharapan anam ke sunai put jok pen Kyong dong avut pahai lonang pusi bangso mai long ningje pon la bangso APHLC Radamai P long NDF Congress Amani Party la pen BJP a bethanga party apan aning ka chithai ka vida jok chosi kaduk ka beton pharo ka thom raton kep am tuna tum bangso APHLC Radamai P long kyong dong ara tum APHLC song long chipok don si jakong orang pidon pin pome bangso APHLC Radamai P long nalu sinis tami botor bokan mime Ari kejang lok bons tami khaya farman matha thip si APHLC song apan aning ka chithai jok Bangso mai long arwi charsi lun si APHLC Radamai P kang nipon Bangso APHLC Radamai P long ari sar pomana peng pen APHLC asong pen MP candidate Jai Katha Rayas tiso kursing timong Samson Teron Anthony Bongrong lapen APHLC asong long kethei kiding atum chetong don lapen bangso mai long kadok kawe bangso ri kep susar mu chetong don si bangso mai long RDGP dun renti jokhiala pen Philip tiso loti ki news card beng long alawita aron ambong anke kethek pamia banglo Sara Julang. Lasi alang litum benam moi litum lamar Julang pun. Non putar pacining tung neli. Ake hai. Sar. Kursi tumung. Central Organizing Secretary. Alang lipas kami ranang lo kecipatini pan nili tuning nila. Alang pangan poho pen kerjoji pansi nili pacini lo. Alang liman ke. Bang kapiriang mariho puyer nangko. Hey, BJP dong kapiriang. Mondor Singh Inti. Mondor Singh Inti. Doar baguri pen, ili tuma farman. Nagi cesong pen, nagi turpi dono banglo. Lapapo nagi pacining tung. Akai sar. Depta 310 adon. Haruke thom rakep don haruke thom rakep amuluk BJP pen just se met ke dak nang join nun etlo kini la pen procession da ding pi munita 10,000 bak chetong lo pini la potsi la ke theklong lor lo I karbia tum inglong arat tum jelang pet nang ji po lam ke alang non ilito munitum chini lo athema ilitum phanang pa se chok la tribe atung mang bong pa ye chok akam claim ka sam government tum se claim la solam RSS bongo sena tum se claim la potsi la solam ke jok ta nong chini lo la penitum united nang gi po bang chini lo tribe atum an upete elitung e minority se cheplang boke la hello alang e minority athik the te cheplang dang lo ma pima pan lo non election hu theklong ji itu minority cheplang dang lo ma pima ke election hu theklong ji jo ko an si ke vote ke long ma the mahala bang ke che tum ke pom matsi thur pakhi ke vote na pidun ke hala tum itu ma long lil pen to ma political rights nang chidun thekia pa ang hala tum ke BJP pen congress aphan CPIML aphan si a receive a son si ke en itu ma karbi ang long di mahasau along li la pen political rights an nang chidun ji aphan ke BJP la ke che tunge BJP la pen Congress la pen ke CPIML atom hansi a risima son si ke en la si la so alam itum rat atum chini pe menai sar la BJP atum article 244A la pen ke hempre khang bo palam hoga BJP tu hang hi lage nilitum jakka se ke da mota bang Rajnath Singh minister halabang sohut home minister ni tum han directly nang thanun lu lage nang tum han nang pipi pu lage BJP tu ni tum jakka se ke dam ke official se ke dam ke halasu nang thanun etlo lage nang pipi pu ki piji langa li non la 6 schedule ta pavede ji bu se claim le la si hala Kashmir ta 3
371 body 370 article 370 ta bang abrogate det loke papa be det loke la si non itum hanta la so BJP atum ke la binong ke la tenge bamun party ke mati la tum eri arjo hedi la tum khay alam si jasmet gelang ke mati di la tum chethana lize ta khay alam si gelang la pot area na tum dak India chirai thip nang ji Assam ke Mongolia na tum sai siapot dakta area tum chirai thip nang ji pusala tum kamatha la pen akam da claim la si dak ili tum khan autonomy thu ke asap ta nang ping tum ti la BJP tum ke la si non BJP tum along ke dodun atum an ke nilig alang li tum han mang hu hak kupisi alang li tum karbiar arat inglong arat tum han ka pivira kam si claim lo long recap ta chipi det lo la phi anta alang li tum BJP long dodun bom la ke alang li tum ke chi atum arisim ason si cheplang dun bom la ke therak me mi alam la pening oi me mi alam Sir, sialam kedam tang arni hu tala ASDC long MP candidate Johnson B alang di kaning Jepon APHLC atumke Meghalaya long inut bahini ke thekiri tumhan se ke chiki la se haida se tame alang le tum aning hangling claim long le halatum alam se arjunai pusa koi ipon dole se ko ana ho Meghalaya ke APHLC adet ke non ke ni tu ha dak chiki ke ka chiki ta chiki ke hang he la tum man ni tum dam chingki ji halatum ta tribe ke tum ke wet lo ke la bo ni tum dam ji chingki ji la to ke alang li tum bije la ASDC tu nga aprang da Kolkata si damrong ditile kalima lang la so alam ke jok ta chini kente Kolkata ke halata ka bongli aise kente mesen bang bongli to man ke ba me thang si claim lo Mamata Banerjee ta West Bengal is for Bengali tu si bang ningje la son ni tum pe pot ningje hai hede ta Sangat dona ke josi nang le ron radar fan message PCP yang tung la sanang le haida tu tang te PCP kang tung ke la hello la BJP Congress la ben la National Party akapre ketum along dodunra keci atum resim ceplang dunra ing long arat atum han kapivirji akam claim nang ni la hello la pentit tu ke la ke long vek nang po autonomous ako la ke long ji athema constitution long si tok do ko ke la ke Asar ande pidi kupia party pe lo nang yon nun kesa pini ke BJP hai selo Congress ta do ben ASDC ta do ne pini do Kado ka independent ta do people DNF chalo botane lo chalo le kado ka bang khubang kan doji sar NDF atum ben ta do kado bang khukan doji sar ndel Don Farouk ke thomra cap kini hedi nang join do yo BJP tumjong se haider lo purun te ala ini article 244A ke pachun regji lakan pada ala uniform civil code ata implement long le la civil area ke kusi enam tang CM ke bakot ningji kami la bang soalam la tung ke la pachu bailok lo la ke manifesto lo jong si claim ji pute manifesto long tok det nahi le la tum tok te det kente la ke la election muni tum hana ko pachu bay kam chot la tung ke claim det ji ka lilo mane hala 244A ke la tum ke repeal nangi puse claim ko la tum ke cancel nangi puse ke claim ko la tum ke UCC pe dovek nangi puse claim ko la tum ke CAA ta Assam Dealing Act la tung pe do nangi puse claim ko la tum ke non la si tum MLA tu bang pho bang clipo do bodi itu MLA tu BJP long la tum se claim lo ke alang li tum puji mene the ne tu ya wei padi alang li tum se MLA lo hadak si do lo ke alang li tum sin lawmakers lo ke te la hello alang li tum pilo la claim na ya kam itu la de li tum hana pi vir ya pan loksi hok alam lo ne li ning aklong ma sika ning je la ke ing long rat tum han ka pi vir ing long rat long ri ka pi vir ya pan ke claim ke la kiche tum ke National Party tum han si arisim ke en tum ke National Party ke popo ange itum tribal dung chini ne der hadak dun bret party poma abinong hala ke kiche tum ma party BJP ta kiche party Congress ta kiche party CPIML ta kiche party lagi Sir tang CA la pen UCC la one nation one election puhala BJP a manifesto long ketok tando
entah lah so apan karbia kaya tu mak unfair medui lah. Lagi one nation one election puluh kadi. Lalu. Aku hala Sitaramaya apenan itu finance minister apenan Prabhakar taningje atlo. Non election yang si BJP tu hai tu det lo puluh tangte dake election ke avelo anpar ke non hello last lo. Dar mane election ave puluh ta dictator lo. Dictator se solai po. Si schedule ta avelo constitution ta avelo lagi. Son si eri me alam lagi.